Aron re pen chainong kepon non puta ington chelang. Nijang Karbi Anglong, Vothatlangso Police Stations keparlo, Rongkhang Constituency keparlo, ajo vangta nangchenang ne chene pu asonsi Nagaon District arlo pen Hongkram arong atovarpi arlo palutlutsi Meghalaya State along an aron re pen chainong kepon aduk pajangphung an pin titila. Lasonsi Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pen kepangdak pon a-guidelines ateng pen Assam arlo ke hem konglong pen chainong pon longlelo, lapen chainong a-ok ta jor longlelo pusi pangdak ponlo. Te bonsitame Nijang Karbi Anglong District arlo ke non puta Nagaon District pen Meghalaya State along an aron re pen ajo vangsi gari si pajejeng pon ron titi an pinlang. Lasonsi pherangke atum birta kirimdun ahut truck driver atum pen nangkethandun ke chainong kepaparver abangphu atum amen lake Pratap Hanse, Gulzar Ali, Jamanur Islam, Urkha Rahim atumsi kepapar pon pon pusi thanok chinidun. Pen kepapar pon long ke Karbi Anglong Autonomous Council along kethe keding atum ta cherap chetun det ma ta arju meme. Lapen ke West Karbi Anglong DCSP lapen kaprek kaprek raikom saikhi atum ta kopi apotsi langdun pronglo. Apotsi Hamren rongsopi arlo palutlut pen anta thekdun longle ason chekrongdet titilo. Apangso birta along pen Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding lapen DCSP lapen kaprek raikom saikhi atum kopi akangsaisi kipijima pusi rat atum tovar cholang pon pronglo. News report, News Headlines 24/7. আপোনাৰ নামটো? আছে। কি লিখে? কেইটা যায় দিনত? কেইটা গাড়ী যায় দিনত? কেইটা পিচ আছে ওপৰত? মাল কেইটা আছে? হা? ঠিক আছে, যাব পাৰে। সদায় ৰাতি যায়নে আপোনালোকে? ৰূপৈ, কেইটা গাড়ী আহে দিনত? আমি আজি নতুন আহিছোঁ এইটো। ক'ত থ'ব যাব এইটো? এইটো আগত বোলে জাগা এটা আছে, এইটো জাগা। কাৰ মাল হয় এইটো? কাৰ মাল হয়? জামানুৰ। জামানুৰ। জামানুৰ কি লিখে? জামানুৰ কি লিখে টাইটেল? টাইটেলটো আমি ক'ব নোৱাৰোঁ। জামানুৰ। আচ্ছা, কাৰ মাল এইটো? এইটো জামানুৰৰ আণ্ডাৰত হয়। আচ্ছা, জামানুৰ। কি লিখে জামানুৰটো? এইটোতো মই ক'ব নোৱাৰোঁ। কেই পিচ আছে ভিতৰত? 16 পিচ। 16 পিচ। আচ্ছা, ক'ত ল'ব? অসমৰ আগৰতলা। আচ্ছা, যাব ক'ত আছে? মূৰ্তিবোৰ ক'ৰ পৰা আনিছিলে? কেইটা আছে আৰু? 12টা। 12টা। নামটো? হা? নামটো? পাহৰিছিলে। কাৰ? আপোনাৰ? আমাৰ নাম মতিপুৰ। কাৰ মাল এইটো? এইটো মাল বেলেগ মালিকৰ আৰু। নাম কি হয়? নাম কি হয়? জামানুৰ। জামানুৰ।